Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith en Dorlas y tambe Subway ta presenta entrevista di dia pa awe. Y nos ta yama bon bini na señora Maria Silva Hart hunto cu nos awe. Maria? Bon dia, Aldrich. Bon dia, con ta bay? Danki pa espacio awe mainta. Masha bon y danki pa ta cu nos awe den entrevista di dia. Nos ta en espera di Dòkter Nuris Lampe ku por drenta anytime aki na nos studio. Nos ta imaginá nos mes ku tráfiko ta basta drùk tòg awe mainta. Asina mes. Asina mes. Maria, konta nos kua ta e siguiente evento ku bosnan ta organisando. M'a tende ku ta un expo ariba e edat di oro. Asina mes. E ta nos promé Golden Age Expo. Nos sa ta tin e placer di por a traha cu Minister Arends, cu ta Minister di Adulto Mayor, den e Foro Nacional di Adulto Mayor aña pasa. Anto esey crea hopi motivacion, hopi inspiracion pa tambe crea un un plataforma, un evento cu ta dirigi na e grupo aki. Ok, kiko ta consisti di dje? Well, manera e e e ta un golden age den un etapa hopi bunita den e ser humano, pero tambe ta un etapa cu mi ta kere nos por prepara p'e, pa e e keda den e e linea di bira algo golden. Esaki ta bay papia di senior wellness, lifestyle y retirement. E ta basicamente un exposicion Unda bo lo tin diferente booths durante e dia, tambe bo tin diferente workshops y tambe nos tin touchnan di entertainment. E ta un plataforma unda bo por socialisa cu otro hendenan di bo grupo, pero tambe haya hopi informacion cu ta invaluable pa bo. Nos tin diferente boothsnan di diferente tamañonan. Bo por yega den tempran mañan si bo ke haya informacion tocante pension, tocante nutricion, exercise. Tambe bo bo ta bai wak hopi compañia cu ta duna servicio y producto cu a dedica nan un sector of un segmento den nan den nan business cu ta relevante na e grupo di Golden Age. Awo e la mi hasi pregunta ki tin hopi hende ta yega na e edat di oro, golden age, ei i nan no ta prepara p'ele? Mi ta kere all of us. Ah, pa, pa mi mes e ta un eye opener. Mi no, mi no ta den golden age ainda, pero mi ta na caminda. Anto bo ta realize cu hopi cosnan cu por ta bo ta pone den patras di bo mente, bo ta kere, ah, ora dia mi ta yega inan, mi ta cuminsa planea p'e. Pero e, e, e ta un, un etap, un edad cu bo ke ta preventivo tambe. Ke men si bo ta cuminsa planea bon riba dje, bo por biba hopi comfortable, bo por actually goza di tur e trabou cu bo haci pa asina hopi aña, pero bo mester ta prepara ke, p'e. Pasobra tin hopi cosnan cu nos no ta pensa den dje, manera mobilidad. No, por ta nos tin un cas grandi pasobra nos a pensa ora nos tin yu of mi tin mi famia mi ke move around, mi ke tin guest y por ta ora bo ta birando mas grandi e cas grandi ey tambe ta bira un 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 molester pa bo, e por bira mas trabou pa bo. Ke men kon bo ta plania bo mobilidad den bo cas mes? Kon bo ta haci bo baño mas safe pa bo mes pa ora bo ta mas grandi por ta bo no tin yunan rond pa yuda bo? Kon bo ta maximisá bo ora pa bo no pasa henter dia purbando hasi kas limpi. So, tin diferente cosa kon bo ta plania bo penshon. Bo ta kuminsá awoki òf bo ta warda, bo ta kere ku e penshon ku bo ta hañando ta bai yega. Bo ke plania travels, bo ke plania diferente kosnan, bo ta kuidando bo kurpa. Pasobra un di nos metanan tambe ta nos ta yama active aging, ke men nos ke pa Bo ta age, pero den un manera activo, un manera cu ainda bo por disfruta hopi di bo bida. Ya, sigur. Yegando riba e tema financiero, hopi hende cu ta yega e edad, nos a tene un tiki bon noticia algun dia pasa cu den parlamento nan a pasa un mocion 20 cero, Un miembro di parlamento a sali, e lo por tabata 21 of el a sali pasobra e no ke vota, pero ku hendenan edat avansá, dus adulto mayó no tin no di paga pa remedi mas. I esei ta un tiki bon notisia. Absolutely, absolutamente. I e ta algo ku mi ta kere ku e grupo aki ta meresé. Bo a dediká asina hopi aña di bo bida na bo famia, na bo komunidat, na bo trabou. Ta un momento pa bo sit down un tiki i i gosa di e fruto di dje. Yeah. Durante e expo aki ta bai tin hende ku ta papia tokante aspekto finansiero tambe? Korekto. Pa menshoná alguno, Aruba Bank lo t'ei. So Aruba Bank lo tin un booth. Mi ta kere. E ta un un oportunidad tambe cu bo por haci un face to face, cara na cara. Tin hopi biaha nos ta frustra ora nos ta yama telefon y nos ta papia cu un machine mas cu nos ta papia cu un hende. Ke men esaki ta un oportunidad cu bo por bay cerca dje, explora diferente opcionnan cu nan tin pa bo. Nos nan tin hopi cos cu bo ta papia di reverse mortgage, nos no no sa kico esey ke men, pero si ta un option cu hopi seniors tin nan dilanti, anto bo ke wak e posibilidad di dje. Reverse mortgage. Reverse mortgage. Bo ta pone bo hipoteek bai den reverse. Sí, anto tambe nos lo tin un persona manera lawyer Lincoln Gomez lo tei, tambe pasobra e ke papia un tiki di aging legally. Ke men bo kie sa bo derecho, bo se kien, si bo tin un herencia, bo ke sa kon bo por traha ku esaki, kien bo ta bai lag'é, hasta un power of attorney, no, ku ora un bo ta birando mas grandi i por ta bo bo nan por kalifiká ku bo ta inkapasidat, kon kon esei ta pasa? Ja. Kon bo ta protegé bo mes ku make sure ku e persona ku si ta keda na kargo di bo finansas i di bo tur bo kosnan, inkluyendo bo personal ser, ku bo ta bon prepará p'e. So, nos lo tin diferente workshops den NDA, Setar tambe lo t'ei. Te bai yuda nos i nos seniors again pa pasa e hurdle ku nos tin un par di biaha ora nos ta traha online, pasobra den un manera u otro esei ta unda tur kos ta bayendo. Ke men nos nos ke sinti, nos ke integrá nos adulto mayornan pa nan en bes di ta ekskluí fe e proseso di online, nan sa kon traha kuné. Anto nos por gradesí Setar ku ta bai hasi esei. The specialist lo t'ei tambe pa hasi kuido di oido i kuido di bista. Nan tambe lo tin un booth, pero tambe nan lo hasi un workshop movimiento di bida ku boso nan ta hopi Hopi dediká. importante, ya, ya. Hopi, hopi dediká na esaki. Nan tambe lo t'ei den un workshop pa papia ku nos, pero tambe bo por hasi nan diferente pregunta. Manera mi a bisa, Lawyer Gomez tambe ta bai ta papia di legally aging. Nos tin transition to health, ta bai papia ku nos di nos nutrition, ku ta hopi importante i e ta vital den e proseso den nos aging. El mar lo t'ei tambe. So, nos a wak, e ta inspirá nos ku nos ta wak asina kompañianan ku nan ta bisa nos kier dediká na e públiko aki, e ta un public valuoso pa nos, pa nos. Ki dia e ta i na unda? E ta djasabra aki, so juli seis na Alhambra Mall. Kimen bo tin hopi parking dilanti, tambe tin un lift, pero tambe e ta djes gewoon un piso ariba. E lo tuma lugá di nuebe or di mainta non-stop te seis or. Pa esunnan ku ta fanátiko tambe di futbòl i nan ta un tiki preokupá ku por ta nan por mester, nos lo tin, nos lo tin glimpse di esei tambe den nos screens pa bo wak. Ok. Djasabra awo seis di juli i e ta kuminsá pa Nuebe or di mainta. Korekto, nuebe or di mainta. Ok. Te ku sinku or di atardi. Awor, den e aspekto, dus ken ta esunnan ku tin ku bai? Esunnan ku ya ta den e edat di oro i esunnan ku ta na kaminda, mi ta imaginá mi. Mi ta kere, e ta, p'esei mi ta haya ku esaki, e expo ta hopi pa komunidat henter. Pasobra tur di nos tin un kontakto ku un adulto mayor, sea e ta un Un tia of un un tanchi ku nos tin, e por ta nos wela, e por ta nos mama i nos tata, of nos mes ke kuminsá wak nos vishon. Kon mi ke prepará asta kosnan ku por ta nos no ke trese nos dilanti, pero nan ta inevitabel, manera kon bo ta plania bo funeral. Anto bo bo no ke laga e strobo of pone esei riba otro hende su lomba. Of por ta bo ta un persona hopi privá i bo kier algo mas privá. Ke men bo por kuminsá papia ku bo famia tokante dje. Mi ta kere ta un eye opener den tambe bo ta wak ku ey mi mester integrá nutrishon i exercise i por ta hasta mi kuido di mi kuero den mi rutina. Pero tambe mi mester integrá mi mi bida soshal. Unda mi ta bai pa hasi un water aerobics? Unda mi por bai si mi kier sinta bebe un koffie? Kien ta atendiendo nan? Kien ta ofreciendo diferente actividadnan pa nos adulto mayor? Asina hopi informacion ta bai tin den expo aki, mi ta imagina mi cu ta hopi booth ta bai tin cu tur e instancianan aki. Bo, mi, mi, mi lo a Percibí cu por ta e aña aki nos no cuminsa small, pero nos a haya hopi atencion fe e e sector comerciante y esey ta again motiva nos hopi. Esaki ta e prome mi ta spera di un cos anual cu nos ke haci. Otro hendenan cu mi por menciona, artista los te y nan di nos gruponan di San Nicolas cu nan ta haci asina hopi arte, pasobra tin hopi klas di arte tambe. Tin narratives, counter narratives ku plataforma. Nan tin un proyekto ku ta dediká tambe na nos seniors. Dòkter Lampe ku hopefully e lo join nos den un rato papia di importansia di kuido di kuero, kuido preventivo, spesialmente ora nos ta biba den un lugar manera Aruba. Aki rato mi ke puntra bo algun topico mas manera nutricion. Stand by. Nos ta bai pa nos break. Aki rato nos ta back awe cu entrevista di dia Expo Golden Age Expo djasabra awo na Alhambra. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill basila bandi pui TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Cas di Cultura ta presenta Memoria Ancestral, un presentacion y experiencia artistico multidisciplinario, conmemorando e abolicion di sclavitud na Aruba. Memoria Ancestral ta traha un caminda pa papia di nos storianan di pasado silencia pa nos enfrenta un futuro empodera. Produci pa Natusha Cruz cu artistanan Darwin Winklar y Lansmina Emerencia. Djabierna cinco y djasabra seis di juli pa ocho or di anochi den Cas di Cultura. Entrada general ta na balor di 25 florin. Obtenible na pay dot away, Cas di Cultura y Plaza Bookshop. Mir'é, bib'é, memoria ancestral. Aruba tin un tienda di regalo unico, esey ta Noel Gift cu ta situa den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invita pueblo di Aruba pa pasa y sera conoci cu nos y nos lo yuda bo score cu bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistad, colega, profesion, casamento, aniversario, nacemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habri di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te ku djesdos or i mei di merdia i di dos or di merdia te ku seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta non-stop te ku seis or djatardi. Manera un flor ta nace, ta nace un cancion Y ami lo t'ey pa bo di curason Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razon Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra mile. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di. nuebe or di mainta pa seis or di atardi i djasabra di nuebe or di mainta pa dos or di atardi. Yama trempan pa reservá na telefon sinku ocho ocho, 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida nos dushi cookienan di Subway horna fresco durante henter dia, e dushi white chocolate macadamian of e sabroso chocolate chip. Awo obtenibel den platter di 36 pida. Subway, make it what you want. Hits 100. Continuando cu entrevista di dia pa awe, nos ta cu Maria Silva Hart hunto cu nos awe y e entrevista di dia su tema ta e Expo di Edad di Oro. Abo tin un oyente que manda puntra, Aldrich bon dia, danki pa espacio den puntra ki. Mi kier a puntra na ki edad e golden age, e edad di oro ta cuminsa? Bon pregunta. Logico. Um, bo sa, eh, senior mi ta kere ora bo ta un adulto, ta caba ora bo ta den bo 30. So, bo ta considera un adulto, actually den bo 20 caba. Um, e golden age mi ta kere ta mas reflejando e ora cu bo ta retiring. No exactamente un edad precies, por ta cualkier cos si 55 bay over, pero tambe ta un edad cu mi ta kere bo tempo mester cuminsa cambia, ke men ta e edad cu hende empeza cuminsa pensiona, bay den pension, nan ta cuminsa retira, nan ta cuminsa slow down por ta e rutina cu nan tata tin, cambi'el pa otro cos. So, pa ta exact e ta por ta anything between 60, 80, 90. Ja, ja, esei ta e edad di oro. Bueno, di 60 plus anto. Correcto. Pasobra den awendia a mi mes tin planea pa yega shen trankil. As, e ento, Esei. y, y e dinámica di edad a cambia full. Dan Ja, ja, modo, ja. Corda cu nos ta viviendo mas largo, nos ta viviendo mucho miho, que menos calidad di vida ta miho. Tambe e núcleo di familia cambia. Nos ta promete tin familianan cu 10, 12, 13 yu den un famia, awo bo ta wak pa hende ku tres yu, bo ta kere ku ta un familia hopi grandi. Ke men e núkleo di golden age, ke men tambe support system di un hende di adulto mayor ta kuminsá kambia. I esei tambe nos mester pensa. Dia ami hasi 60 mi no tabata sa mes, Maria. Surprise! So mi kasá, mi kasá di ku mi, bo ta bai hasi 60? Mi di 60, e di si. Mi di, Berdad? Laga nos check. El a bira un joke riba Facebook. Pero ami tin idea yega shen trankil. Den sentido ku echt dedica bo mes na nutri bo mes bon. I mi ta inspira tur hende pa hasi esei. Dus come mas saludabel. Ma laga alcohol hopi tempo pasa caba. Pasobra mi a pone esei como meta. Mi tuma tur cos ku mi sa ku ta bai Hasi ku mi por. No pasobra bo kier yega shen of shenti dies anto bo ta egoista pa esei. Mi ta gusta hasi trabou boluntario i mi ta i esei ta tene mi bon di salud. Dus bo ke keda util pa bo kompania, pa bo yunan, pero tambe pa bo komunidat. Anto pone algun meta i den esei por ehempel un expo asina ta yuda hopi hende mas Pone metanan dilanti, por ehèmpel pone meta di moveshon. Ah, mi kier a puntra bo tokante nutrishon. Ta bai tin hende einan ku ta yuda? Lo bai tin hende einan ku bo por papia di nutrishon, lo tin un nutritionist, anto tambe lo tin un workshop tokante esei. Pero mi ta kere e e e herramienta mas valuable ku bo ta haya ta actually inter e interkambio di ideanan i di kon otro hendenan tambe ta hasiendo nan den bo mesun age group. Ku bo por puntra, ey, kiko abo ta hasiendo pa keda aktivo? Unda abo ta bai kana? Unda abo ta bai hasi bo exercise? Ja. Anto nos lo tin tambe un grupo di tai chi einan, ku ta un, actually un di e Mihó ehersisionan ku ta eksistí na Sí, mundu. sí. Ja, I e ta ja. krea tambe hopi serenidat rònt di bo. I tambe bo por krea again bo grupo di amigonan ku bo por palabrá, hey, ban tur djamars, tan tur djahuebs, anto tan no tan solo algo pa nutri bo kurpa, pero tambe ta ku nutri bo alma. Ku ku ora bo ta keda aktivo. Anto manera Aldrich ta bisa, nos ke keda biba largo, pero nos ke keda keda biba bon. Nos, nos ke keda manera un classic auto. Ah, sí. Nos no ke, nos no keda un auto ku tur kos ta fa, fa kain apart. Nos ke keda un klásiko. Asina mes. Awor bo a bisa algo importante. Tambe nutri bo espíritu. Um, hopi biaha nos ta neglisha esei i hopi biaha nos ta kere ku dediká tempu na bo spiritualidat ta algo ku um, ta sea ta asuntu di religion of asuntu di um, mi no sa, tin hende tin un misconception di dje. Spiritualidad ta parti di bo naturalesa. Absolutamente. Bo, bo tin bo naturalesa físico, bo naturalesa di bo energia, bo mente, bo salud psicológico, pero tambe bo tin bo salud spiritual ku bo mester percura p'e, i si bo nutri esei debidamente bo tin tur tres. Absolutamente. I necesario, e ta necesario. Specialmente pa bira e golden age. Asina mens, contento tur dia. Nos tin un pregunta ta drenta, Aldrich, bon dia. Lo ta bon si Ah, esaki ta e cuestion di horcan. Abs Metrologon metroloconan por abstene nan mes di haci algun hende cu no ta comprende drenta panico. Ok. Esaki ta otro cos. By the way, horcan ta bayendo pa Jamaica. Leo foi nos, ha? Leo foi nos. Nos tin Es suerte. Ja, danki Dios. Danki Dios. Nos tin otro. Bon dia. Eh, ok, esaki ta un otro pregunta. Tin hende casi pregunta tocante otro tema. Si a mi ta bai ta riba e otro parti awo. Durante di e expo aki si e lugar yena, pasobra manera mi ta wak aki djasabra e ta bai ta un evento completo y nos ta spera invita tur hende pa bai. Ta cuminsa nuebor. Tin karchi cu nan mester cumpra cu bo ta sigur cu bo ta paden. Absolutely. Bo por haya e karchinan awoki na Kibrahacha, na JR Motors, nan tin diferente, nan tin e karchi na Esselville, Boulevard y Palm Beach. Tambe nos tin points of sales inanda e Citgo. E karchi ta dies florin so. Tambe bo ta participa pa un par di door raffles ku nos tin inan. Y tambe nos ke usa esaki pa un oportunidad pa haya un database mas concreto di nos adulto mayor pa nos sigui informa nan di kico ta andando den nos comunidad cu ta beneficia sea un compañia manera cu nos lo tey nan tambe lo tey den cu Lee and Sons cu Fun Miles cu nan por papia di diferente manera cu bo por acumula punto siendo un senior mi tambe kier a menciona un par di otro di e putsnan cu lo tey Buurtzorg cu awoki ta kinan den Caribe cu ta un cuido Sea bo ke plania un kuido ku nan ta bin na bo kas, just check preventivamente, òf por ta bo ta un persona ku mester un tiki di aid, tambe lo t'ei, Enya lo t'ei tambe papiando nan di diferente programa di penshon, bo ke pone un manda un banda pa bo por ta travel, por ta just gewoon biba un tiki mas comfortable, nan lo t'ei pa kontestá bo preguntanan. Minister di Adulto Mayor tambe lo tin. So mi ta kere ta un oportunidad tambe pa bo acerca y wak tur e trabou cu nan ta haciendo cu nos adulto mayornan. FCCA tin awoki un plan di casnan di pension pa esunnan cu ta kere cu por ta nan no por afford unda nan ta bibiendo o por ta nan ke downsize, manera mi a bisa, y por ta move nan placa den otro manera. FCCA tambe lo t'ey pa bo wak e proyecto. Tin un pregunta cu a cabi drenta cu ta puntra, a bay pele ma wak, el a cabi drenta. Bon dia. Bon dia, Aldrich. Eh, ta bai tin un real un compania di real estate ku por yuda hende evaluá nan kas i despues por bende nan kas pa mi ta suponé pa nan por biba den un kas mas chikitu. Yes, absolutely. Hopi bon pregunta, pasobra esei ta e mentality state ku nos ke hende da. So, hopi bon pregunta. Actually lo tei, tin Bold Properties lo tei. Anto bo por acerca na e papinan, bisa esaki ta mi cas, por ta nan por guia bo tambe, no tan solo bende bo cas, pero tambe guia bo kico bo ke cumpra, cu lo keda comfortable den den bo cartera, pero tambe pa bo den lifestyle cu bo ta keda comodo. Ok. So si lo lo esey lo t'ey. Ok. Nos tin, eh, nos ta continua un tiki mas ke e expo aki. Pa bo ta paden bo mester cumpra bo kaartje di dies florin y si Maria por ripiti, pasobra mi ta wak pregunta drenta caba, Aldrich ripiti e sitionan di benta, unda nan ta? So, bo por cumpra nan na Kibrahacha, centro di Kibrahacha, bo por cumpra na JR Motors, Tambe tin e Citgo, e gas gasoline station, pa esunnan ku ta pariba na Esselville, nan ta na benta na Boulevard Citgo i tambe na Palm Beach Citgo. Nos tambe tin un Facebook ku ta yama Golden Age Expo Aruba. Si bo ke skribi nos einan, nos a haya un grupo a traves di Movimiento di Bida ku nan a sera un grupo di amigonan. Nan a registra, anto nan a pidi nos hiba e karchi, nos nos por hasi esei tambe pa boso. Bo por bai ku un grupo di djes, djesinku hende, skribi nos den nos inbox i nos lo yega e tickets serka bo. Ok, masha bon. Bo tin un Facebook page ku tur informashon tambe? Korekto. Ok. Nos tin Dòkter Nuri Lampe ku a kaba yega. Nuris Lampe, bon dia. Bon dia, bon dia tur hende. Welcome, bon dia. Bon bini. Kiko ta Dòkter Lampe su ròl djasabra? Wel, Mi ta un dermatoloog y tambe mi a studia un parti di anti-envejecimiento. Mi tin un opleiding den esey. Con pa nos no bira bieu? E asina mes. Ok, esey ta bo, esey ta tremendo noticia. Sí. Nos ta, bueno, mi sa e cientificonan pa añas largo nos ta purba di wak pakico nos ta bira bieu. Dus esey ta un estudio largo y te ainda ta andando. Anto Hunto ku esei nos ta trata di mantené un mihó kalidat di bida pa e tur hendenan riba edatnan grandi. Nos ta yama nan bieu mas, sino edat grandi, pasobra mayoria di e personanan ku ta grandi ainda ta den kapasidat pa traha. I e echo ku bo ta traha, bo ta move, e ta mantené bo mas na bida, mantené bo salud. I esei ta importante. I esei ta mi ròl akinan awor aki. Ke men, si mi komprendé bon dòkter, mihó kalidat di bida i aktivo bo ta, ménos bo ta enbehesé? Asina mes. Ok. Pasobra bo ta tin, bo ta mantené bo sirkulashon di bo sanger, bo ta mantené bo movimentu di bo múskulonan, bo ta usa mas bo bo kurpa i bo i bo bo sistema nervioso pa e keda den funshonamentu. Awor kon djasabra awor un hende por sinta pa tin un one on one, un ku uno, ku dòkter? Bueno, mi nos ta bai teinan. Mi ta bai teinan ku tur henter dia. Anto nos ta nos ta willing pa papia ku tur e pashèntnan ku kier hasi un konsulta einan. Nos ta bai tambe ta tin nos ta bai ta tin un rifa tambe di produktonan ku nos tin pa pa embellece e cutis, dus cu tambe nos ta bay te nan. Esey mi ke men dokter ta un experto den cuero ke men esey tambe ta bay ta parti di e expo, e presentacion. Claro, claro, nos imagen ta importante pa mantene e hubentud nos mester mantene nos cutis. Ok, hopi bon. Algo mas cu dokter kier a añadi pa loke ta e djasabra awor? Wel, mi ta spera ku tur hende akudí nos teinan i pa duna tur e informashon ku e personanan ta deseá. I, wel, welcome everybody. Maria? Mesun kos, so nos ke welcome tur hende bin serka nos, haya un, un, mi ta kere e ta bai bira un dia hopi ameno, di interkambio di informashon, bo ta, bo ta bai haya hopi knowledge tambe e dia ei. So, again, Si bo no ta den e golden age, bai ku bo besiña, bai ku un persona ku si lo ta i tambe pa bo mes. Mi ta kere tin hopi informashon ku lo yuda kualkier persona. Ja. Dòkter Lampe, si. Mi ta ke bisa pa nos yega na un golden age hopi optimal, nos mester kuminsá ku edat tempran, promé ku e golden age kuminsá. Oh, ja. I kon? I kiko te konan ku entre otro? Well, e ta hopi pasobra entre entre otro dieta. Ehercicio y mantene nos mente activo. Ok. Ke men inverti si bo ke yega e edad di oro, bon di salud pa bo, pa e ta di oro, pa e no ta di un otro metal. Di tin. Of frustia. Of frustia. Mester inverti ke di trempan y ban pone edad di ya caba trinta, cuarenta ta edad cu mester sa kico pa laga di haci y kico pa haci. Ami lo bisa fe e da di mas yong ainda. Mas yong ainda. Hopi mas yong. Ok. I awor nos ta ta kombersá, mi ta ta bisa Maria ku ya ami, mi ta kere tin hopi otro hende tambe a pensa esei ku bo ta plania i bisa tene mi ke yega edat shen bon di salud. Ama haya masha inspirashon di por ehèmpel un meneer ku yama Shon Frans, mi a entrevist'é vários biaha, Frans Cruz. E ta ta shenti piko aña el a fayesé, 84, 105, algu asina. I e manera ki ta lanta tur dia, moha su matanan den hardin, rondia ko di hasi, lesa su korantnan i ta aktivo. I el a mantene, i el a kore outo te na, bo por bisa te na e su famia bis'el, ya, ya, no, no kore outo mas. Pero ta kosnan ku bo ke mantene e fakultatnan ei aktivo. I bèrdat si bo ke yega einan bo mester kuminsá trempan. Asina mes. E ta, e ta super importante, mi tambe ta haya. Asina mes. I kiko ta un djesunan, dokter? Dokter ta manera musa yen sekreto wardá i nan ta pa E ta djesabra. wardando pa bo yega Tur ta djasabra. djasabra. Djasabra nos ta reveal everything. Ok, ok. Well, na promé lugá, mi kier gradisí pa bosnan por a bin awe i i krea e idea aki. E idea aki a nase for di ken? For di unda? For di e mente briyante di Maria? E tata di Vibration nos ku un team. Nos a wak ku tata tin un nesesidat den e sektor, anto nos kier a enfoká riba dje. Expo pa bo tin un edat di oro di oro djasabra bo na Alhambra kuminsando pa nuebor di mainta i bayendo te ku sinkor di e tardi. Nos ta papiando di henter dia aki. Henter dia nos ta non stop, nos no ta tuma lunch, nos ta set up early, ke men si bo ke bai early of si bo ke mi mi ta kere pasobra durante e dia tin diferente workshops bo lo ke keda henter e dia ei pasobra bo por bai of bin of bin bek Wak bo schedule di workshops, wak si bo ke bring back na un party. Si bo kumpra un karchi, bo por bin mainta i despues bai bin bek atardi? Klaro ku si. Ok. I tin hende ku kier bin atardi so, por ehèmpel personanan di ku e hasi mainta, esei tambe por? Pasobra Esei bo no tambe ta, por. bo Ta no up to you, ta up to you kuanto, kuanto largo bo ke pasa dje. Pero again, mi bisa mi tin hopi, bo tin hopi booths pa bisi, bishita, bo tin diferente workshops, men bo tin e oportunidat di wak diferente kosnan throughout the day. Ok. Senior Wellness, Lifestyle and Retirement Golden Age Expo djasabra awo na Alhambra. Maria, masha danki. Masha danki, Aldrich. Dòkter Lampe, masha danki. Na orde. Ok, éxito djasabra awo. Danki. Danki. Tabata nos entrevista di dia pa awe. No perdele djasabra awo na Alhambra, e expo di Edad di Oro.